Pflegeheim, ufpasst, das isch dis Mitarbeitergschenkli. Hesch nìt au immer devon träumt, dass dini Kunde automatisch vo dir schwärmet? Dass dini Mitarbeiter säget: „Wow, lueg emol, da han i vo minere Human Resources Fee bekomme. Sie schätzt mi würkli.“ Und vor allem, mit wem schaffet dini Mitarbeiterinnen zämme? Natürlich mit ähnliche Mensche, wo genau s Glich machet. Und so wirsch du ganz eifach au neui Mitarbeiter finde, ohne grosse Stress. Stedi Mitarbeitergschenkli immer mit dem bekannt berühmten Härdöpfelgwürz, wo s in jedem Lade zum Kaufe gibt. Und das bedütet, sie wird sich a dich erinnere. Heisst, sie sieht das Härdöpfelgwürz irgendwo im Coop, im Volg, im Spar, im Top CC, irgendwo im Detailhandel und sagt: „Oh, das ist doch das Gewürz, das ich bekommen habe von meiner Human Resource Managerin.“ Und genau um da geht's. Du wirst automatisch zum Mund-zu-Mund-Propaganda am Tisch. Das Härdöpfelgewürz verwendet man zum Beispiel für Raclette. Raclette macht man nie allein. Und genau so können wir dir helfen, deine Mitarbeiterinnen zufriedenstellen. Ein ganz einfaches, persönliches Kundengeschenkli, Mitarbeitergeschenkli zu übergeben und erst noch mit deinem Logo drauf oder einem Symbol und Danke. Mehr Interesse? Melde dich da unten an. Wir haben nur ganz wenig Kapazität und wir machen das nur für kurze Zeit. Ich freue mich auf dich. Dein Stedi aus Weinfelden. Wieso hupt?